Siz Gagauziyanın kulturasını eni kaliteli uura kaldırêrsınız. Her gün çalışêrsınız ki, bakmayarak hepsi karşı gelän zorluklara, bizim halk hepsini ensesin, nışannadı Gagauziyanın kultura bakannıın başı Marina Semönova. Kultura bizi toplêêr bir gözäl ayleyä. Sade bizim elimizdä korumaa bizim dilimizi, bizim adetlerimizi, bizim türkülerimizi, oyunnarımızı. Kaybetmeyelim hiçbir zaman, ne kalmış bizä bizim dedelerimizdän. Biz var kimdän üürenelim. Sade lääzım istemää. Kultura izmetçilerini kutladı Gagauziyanın başkanı İrina Vlah. Avtonomiyanın öndercisi nışannadı, ani kultura çalışannarı kendi yaptıklarınnan, örneklerinnän sade gözellik, iilik dünneyä ekerlär. Büün bu zenginnikleri terbiä etmää dünnedä zor, ama siz ii bu davayı aslıya çıkarêrsınız. Bütün ürektän sizi kutlêêrım zanaatın yortusunnan. Şükür, ani siz varsınız, seversiniz zanaatınızı hem missiyanızı dooru yoldan götürersiniz. Moldova devletin kultura ministrusu Sergey Prodan Düz-Ava ansamblisinin artistini İrina Poydalovayı, Komradın muzıka okulun başını Dmitriy Timofeyi hem kultura bakannıın uzmanını Elena Sarıyı premiyaylan hem şannı gramotaylan Moldovanın kultura ministerliindän nışannadı. Культурное наследие народа — это не только то, что мы получили от наших предшественников. Это то, что нас Halkın kultura varlıı diil sade te o, ne kaldı bizä dedelerimizdän, ama te, ne biz kendimiz evlatlarımıza verecez. Onuştan da büük dava önümüzdä var: korumaa, ilerletmää hem gagauz dilindä lafetmää. Sade ozaman gagauzlar kendi halkını koruyaceklar. Гагаузский народ сохранит свою идентичность в культуре молдавского государства, молдавского народа, общей нашей Родины. Moldova devletin parlamentin deputatı İvanna Köksal kutladı kultura çalışannarını onnarın gününnän, sıcak laflarlan onnara danıştı. Прожить ни дня не сможем без вашего творения, без того, чем профессионально Biz bir dä gün sizsiz hiç yaşayamayacez. Te neylän siz zanaatlanêrsınız, bizi mutlu yapêr. Biz bütün ürektän sizi kutlêêrız. Sizin işiniz belli, biz onu göreriz. Hodul duyêrız kendimizä, ani siz bizdä varsınız. Вы внедряете в нашу жизнь, и мы от этого чувствуем гордость. Oluşun süresindä en ii kultura izmetçilerini nışannadılar gramotalarlan. Marina Topal, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.